Wow, lihat teman-teman, ada mainan berwarna-warni. Wehehe. Wow, warna pink, warna hijau. Yang ini warna biru teman-teman, warna kuning, dan warna orange. Wah, mainan ini berlumpur. Oh no! Ayo teman-teman, kita kumpulkan. Setelah itu kita bersihkan. Oh, come on. Nah, ini keranjangnya teman-teman. Wow, kotor sekali. Kita kumpulkan semuanya teman-teman. Setelah ini kita bersihkan ya. Wow, mainan hewan. Ada mainan topeng teman-teman. Wih, keren sih. Wehehe, apa ini? Wah, kotornya. Oke teman-teman, satu lagi. Nah, semua mainannya sudah kita kumpulkan. Sekarang kita bersihkan. Wehehe, air bersihnya sudah ada teman-teman. Nah, sekarang kita bersihkan benda-benda yang berlumpur ini. Wah, sangat kotor sekali ya. Kita bersihkan. Widih, lihat teman-teman, sudah bersih. Ini induk sapi. Wow, sapi peras. Kita lanjut lagi teman-teman. Warna orange. Wadidaw, ada tank baja. Mobil perang. Ada yang kecil nih, kita bersihkan teman-teman. Sudah bersih, mobil balap. Berwarna merah. Widih, keren-keren sekali nih. Nah, sudah bersih. Ini mobil ambulan. Mobil rumah sakit. Nah, lihat teman-teman, warna biru, sangat kotor dan berlumpur. Wehehe, lokomotif kereta api. Wah, keren sih. Nah, mainan apa ini? Sepertinya ini mainan topeng teman-teman. Wow, topeng Bumblebee. Hehe, keren. Wow, ada pemadam kebakaran. Mantap sekali ya. Lihat teman-teman, yang ini motor balap. Berwarna hijau. Nah, sudah bersih. Yang ini kompaktor. Mobil pengerata jalan. Kita lanjut lagi teman-teman. Hehe, bus tingkat. Wah, mantap. Wow, yang ini school bus teman-teman.
Keren ya. Nah, lihat teman-teman, sudah bersih. Yang ini mobil konstruksi. Wow, bulldozer. Widih, wadidaw, beko eskavator. Amazing. Nah, berwarna kuning teman-teman, mobil truk molen. Wow, mobil pengaduk semen. Widih, mobil balap lagi. Warna putih kombinasi biru. Nah, ada yang besar nih. Wow, yang ini kereta api cepat teman-teman. Oke, kita bersihkan lagi. Wehehe, pemadam teman-teman. Keren. Nah, apa ini? Widih, ternyata ini seekor ular. Wow, sangat berbisa teman-teman. Mobil balap warna merah. Ada ban mobil mainan. Hehe. Wow, ada satu lagi teman-teman. Kita bersihkan. Lihat teman-teman, ada mainan tembak-tembakan. Wah, mantap ya. Nah, semua mainannya sudah kita bersihkan teman-teman. Hari ini sampai di sini dulu. Sampai jumpa lagi.